Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere slime yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar mor bir slime yaptım. Onu gösterecektim sizlere. Harika açılıyor. Bakın hiç kokmuyor şu anda. Oo, harika. Hatta çıtırdıyordu hemen. Çıtırdaması harika arkadaşlar. Ben en çok slime şöyle açıp da çıtırdatmayı seviyorum. Çünkü öyle yaptım mı kopuyor ve ondan sonrası çıtırdıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz... Anneciğim geliyorum bir dakika ya. Evet arkadaşlar şimdi kahvaltı yapacağım için gidiyoruz. Hadi gel. Ben olmayı unutmayın.